Oye, ¿son los muchachos que están saludando o son señores? ¿No son trabajadores? Qué felicidad. Sí. Oiga. Ya está bien roncando también. Dice uno, ¿estaba roncando, don Pepe? Y luego dice, no, sí estaba dispuesto. Yo no estoy roncando, estaba despierto, no he dormido. No lo checo ahorita que entró.
Cruz.